Pokoknya ini final ternyata, artinya final hidup ini anggap final. Pun ngandel juga. Pulau niku gadah tulisan sempulau beton alor gitu, termasuk tentang tas pulau niku ono terus tak tulis tengah amplop kecil. Tentang tas pulau, tentang budi-budi pulau beton. Pulau niku kadang wedi mlebu swarga. Wedine ngeten, kadang wedine ngeten di surga. Itu kan kita sudah final, artinya final itu ya dianggap ning swarga terus selawase napa? Lawas. Temriku langsung dipersek ya amen ngeloni aku jajari langsung dendam mangan ra enak ya amen mangan. Tapi bagaimanapun itu hak kamu, hadun nafsi, hak kamu setelah kamu dinyatakan lulus taat, lulus sebagai orang mukmin yang baik, maka Anda berhak mendapat apa? Surga. Tapi ini semua hak kamu artinya hak yang kamu dapatkan karena Allah baik, kamu diberi hak itu. Lalu pertanyaannya adalah, lalu hak Allah di mana? Dan kalaupun itu betul hak kamu di rumah tenang, semua penilaian itu karena reputasi kita, tes kita, ikhtibar kita, zaman apa di dunia. Jadi swarga sing mewahe ngoten, ternyata penilaiannya bergantung reputasi kita zaman di dunia. Makanya ada ulama yang berpendapat hakikat finalnya hidup ya di dunia, karena akhirat yang sepanjang itu selamanya lama itu merujuk prestasi kita, perilaku kita zaman di dunia. Artinya gini, kamu harus anggap hidup ini penting sekali. Mumpung hidup ayo kita sujud, mumpung hidup kita harus berorientasi ila wahi wa rasul. Karena ini yang menjadi abadi di surga. Artinya saya sampean tak takoki penting di swarga mbek donya. Ya penting donya mergo swarga itu digawe koyok ngono mewahe, iku merujuk penilaian di dunia. Berarti finalnya itu di dunia. Surga itu sudah akibat bonus dari perilaku kita di dunia. Itu cara madhabi Sayyidina Umar radhiyallahu. Makanya kita di dunia harus semangat. Semangat bahwa orientasi kita ila wahi. Ojo kok demi perempuan, demi istri kita, di rumah api, jaluane bojo. Di mobil api, jaluane bojo. Di tabungan akeh, jaluane bojo. Gak tahu nabung akeh demi idat fisabilillah. Aku di tabungan akeh, nah setiap saat ono perjuangan duwe. Omahku api, okombo, ben ono santri iso tak ulang. Aku mobilku akeh, nah ono wong nyileh. Gak ono kabeh disebut tuh demi bojo jare Nabi. Yo ono sing kelakuan apa-apa demi wong wedok. Wong itu anak soleh kan bojo, mau nang elek demenan, tapi kan gak mungkin lah. Aku nyontoh Mustafa itu mana apa? Demenan. Eman raine mbek jegot tiba. Ajare yo mungkin naik. Jenenge manusa. Tapi kan suudon haram loh. Suudon apa? Haram. Ini penting kula aturaken. Makanya saya tuh nganggap di dunia itu penting sekali. Di pulau niku ke poso niku, ini kan tesis awal, ini tanggal 29 sesok tanggal 30 terus pokoknya insya Allah mungkin sebelum jam 8 insya Allah selesai hadis 7 oke selesai soalnya gue salim no? Ini kalau terang nomalik kata Sayyidina Umar laula salasun la ahbabtu an al-haqobil mauta andai kan tidak demi hal 3 saya sudah siap senang sekali saya mati, tapi demi hal 3 ini saya mati itu tidak senang. Pertama adalah saya masih asiru fisabilillah. Saya di dunia ini karena berjalan berorientasi lillahi kalimatillah. 2 kata Sayyidina Umar, laula an adu ajab hati sujudan lillah. Kedua adalah karena saya di dunia adalah sujud. Ini penting kalau dalam teori ilmu sufi. Ada seorang sufi yang bilang, kalau saya disuruh masuk surga oleh Allah dan diberi hak sujud, saya milih sujud. Dan saya selalu berpikir seperti itu. Ketika seorang sufi tadi ditanya, kenapa Anda milih sujud daripada masuk surga? Saya masuk surga adalah hadun nafsi, karena saya ingin nangkeloni bidadari makan enak-enak. Tapi kalau saya sujud adalah identitas kehambaan saya. Saya manusia, saya hamba, butuh sujud ke Allah. Jika saya milih sujud, karena itu bukti identitas saya sebagai hamba. Kalau saya masuk surga kan identitas saya kapok sholat, kapok zakat, kapok kangelan ibadah, wes dada terus mlebu swarga. Jadi swarga ning makane kemungkinan Mustafa masuk neraka ya besar sekali. Karena dia masuk surga wis bosen sholat, bosen zakat.
Mereka kadang-kadang kiai saking sebagian kiai ora pati alim. Nak wis warga penak ora usah salat, ora usah zakat, ora usah itikaf, bebas. Ora koyo ning donya lara kabeh salat bareng to kiai kok sarap. Iku sarap jenenge ibadah aja kapok. Tapi ya akeh mubalik ngono payu innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ojo geman muridku ngono ora tak syafaati. Ya kan ya, cuman tobat ya kan ya. Kadang-kadang kita ini pecundang, gue masuk surga seneng apa? Keselen poso, keselen sholat gue sih gurih malah. Oh, tak lacak babahmu. Jangan-jangan turunan dari sopo. Makanya apapun salah kita, kalau sebagai manusia salah saya banyak. Gue lebih akeh mesti. Tapi kita ini harus ngaji terus sama orang-orang alim dan ngerti cara pandang orang-orang alim. Ternyata kalau dipikir gitu, masuk surga itu cek isinya. Masuk surga kan koyo-koyo oh, Gusti yakin sekolah sholat itu kesel tenan, poso kesel tenan. Bareng masuk ke surga dada, alhamdulillah bebas sholat. Tidak boleh kita seperti itu. Tapi kena kan bus warga ya gelem ae tapi ya ora gelem ngono. Kok aja sampai terus. Paham ya? Mesti paham tenan to. Nah sing ora paham pantes kowe jigotun terus kusuk. Bingung kalau di murid dekne. Tamu iku raine ra itu ora tamu kadang ya cek goblok. Bingung. Ngomong kalo niku khusus anak perawan cucu koto. Kowe ora tau dereng itu. Mante man cerita itu mbon ya. Kulo kan niki dinten apa niki? Ahad. Kulo niku malam Jumat itu teng Bojonegoro ngaji di dua tempat mesti sawalan. Tapi kulo wong gak biasa sawalan di sepuro salal di halal ngaji. Senase pangeran wong ngaji di sepuro dosane jalurna sepuro langit ambek napa bumi ngaji. Terus kanan hari ini saya ke Jogja, tadi malam saya ngaji sampai jam 12 malam. Pertama sama santri yang di pondok saya sampai jam 10. Terus setengah 11 ada santri dari Malang ngaji sampai jam 12. Ini nopo sorokan ngaji. Ya terus saya ini ngaji teng mriki. Tapi saya catatannya Sayyidina Umar itu tak bawa kemana-mana. Yaitu tadi, kalau kamu orientasinya pada Allah dan Rasul, kita punya uang ya untuk idat fisabilillah. Ojo kabeh. Kita ini kan sering tuh hidup semuanya demi perempuan. Karena tadi misalnya, dia maafin untuk jalur aneh buju, dia mobil api, jalur aneh. Bahkan saat kita cari pekerjaan tetap, kenapa boleh pekerjaan tetap? Ben payu, rapi. Ini namanya perempuan jadi tempat kita hidup. Boleh pekerjaan tetap, ben payu rapi, boleh gaya rumah mewah ya ben. Bujo seneng gawe kamar mandi api semua. Makanya kata Nabi oleh gajlak ada orang yang orientasi hijrahnya ila wahi wa rasulih. Nabi mengulang lagi fa hijratu ila wahi wa rasulih. Ya dia berarti hijrah menuju Allah dan Rasul. Ada orang yang orientasi hijrahnya itu untuk dunia. Mungkin dia inginnya mendapatkan itu atau hanya demi perempuan yang ingin dinikahinya. Lalu semuanya orientasi hijrah ya demi itu. Ya kalau tak takoi misalnya wong di bojo ayu sing seneng banget. Untung Rogen gak ngalami itu. Iku kan terus gue diumapi alasan apa kan? Gawe no, bojo, ganti mobil, lo rawai-wai demi siapa? Wedi, semua pijakan hukum itu demi makhluk sitok sih. Sehingga ibu kan ya. Mulai di bocah elek ada barokah. Kenapa elek? Celek dia mampe. Kenapa kan ratu ke mobil? Kabel, itu ya demi bojo podoe. Berarti kayak mau mapak berkomando bojo. Itu ya sama berarti bojo dari titik tekan keluar. Nah ini kalau cerita nih, gue nak ngaji gue wong alim, jo sampai gue mlebu swarga seneng, mergo saiki bebas sholat, bebas itikaf, bebas. Gue tujuane swarga ngene ning dunya ora oleh sek bebas, ora oleh ngeloni wong ayu-ayu, bareng swarga dada wis bebas saiki. Ora usah ngono. Ngono ya ngono tapi ora usah ngono. Makanya ada surga-surga yang semoga kita masuk di kelas da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahirabbil alamin. Saya ingin masuk surga yang kelas itu sehingga saya tidak malu sama Allah. Gusti zaman teng dunya kula eling jenengan sehingga maca subhanallah. Sakniki teng akhirat pun nggih dunyane jenengan
makhluk jenengan, swarga gawe jenengan kula tetep subhanakallahumma wa bihamdika. Paham ya? Meskipun gue yang menuso kadang-kadang ya inna ansa'na guna nopo insya faja'alna guna abkara rokin paham langsung boleh lah niku Gusti jatahe putih sing jarene mlebu swarga untuk widadari promo sedherek ketemu lho asal kalau ora tau di pikiran karo Pak Mustofa paham ya terus kula suwun iki mumpung teng donya ayo do seneng sujud. Ya, sesuai si Mame Mustafa Allah Rufen lah. Sekolah sujud itu barang kalau usah pilih-pilih nopo. Lalu kalau sholat itu jarang turun imami. Kan uang ora terlalu sombong. Ojo kayak kelompok tertentu di wong liya ora gelem. Manja Nabi nanti ngendikan api sing dadi imam paling alim, paling ahli fikih, paling ahli qiraah iku api. Tapi Nabi nanti ngendikan sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Sebagian riwayat sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Wong salat itu barang apik, cung cek mampu wong elek cek wong apik. Angger salat yo lah kula ngiling-ngilingan salat ora usah seleksi pokoke mampu. Kaya ana ki sing fanatik, imam wis subuh, hafal Quran tapi ora fikih. Kita fikih tapi macane makhraj ora bener. Ora usah salat kecangkeman. Ora usah ngono, ibadah ora usah ngono. Kula makmum rukun yo biasa. Piye Islam larat tuh loro, itu perjuangan. Ngawur dong. Iku heroik dong. Ngawur. Makmum Mustafa gue bolak-balik. Sempun kalau ya yakin sholat sah. Mulai makmum mana? Yang kalau nak sholat baik pangeran, sawangannya makmum Mustafa. Mana karo imam pulau hakikate sopo. Cuma cara dohir ya dengar Mustafa dene ruko ya melo. Tapi hakikatnya kalau makmum kajian Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu dawai Nabi inna maju'ilal imam liyut tammati fa'idha roka farka'u idha sajada fasudu dawai Nabi imam didadekno ben mbok nur ngana imam rukuk ya rukuk nek imam sujud kowe dadi aku rukuk asline anut Mustofa anut Kanjeng Nabi sing ngutus nek Mustofa rukuk kowe ya rukuk dadi aku dipandu Nabi cuma sawangane makmum Mustofa dene wis sing Gus Pak makmum aslinya orang hubungannya aku makamku orang ngoneku tapi rasa terus biasa paham ya? Lu tenan paham orang nah iya kita dipandu Nabi cong dengan makmum manut imam saya ini makmum manut imam mergo perintah imam apa perintah kanjeng Nabi perintah kanjeng Nabi cuma saya dengar Mustafa ya istilah Gus Pak makmum Kiai Mustafa jadi Kiai tok orang kaji jadi katok orang kaji orang kah maksudnya Jawa katok maksudnya kas saja itu bahasa Jawa ini apa katok orang kah orang apa di kalau suwon ya monggo ya tentunya nih sing seneng kalau nu mati kadang wedi besar ke wedi kaya kadang kehilangan momentum saya mencintai engkau ya Allah saya berjuang demi engkau saya punya sentimen keagamaan demi engkau engkau kabeh swarga piye-piye iku kadang nyun sewu hak kita punya hak ngeloni widadari makan enak kapan kamu memberi itu kepada Allah lah mumpung di dunia ini kita berjuang demi Allah berarti kita hidup demi Allah. Itu lebih keren berarti kita memberikan sesuatu untuk zat yang kita cinta. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hidup kita, ibadah kita semuanya lillah. Mulane cara kula keren ning donya. Piye-piye ini semua coba sekarang sampean tak bedhei. Swarga koyo ngono mewah itu ukurannya diberikan kita, ukurannya dengan reputasi kita di mana coba? Di dunia. Berarti dunia itu penting sekali sampai rujukan akhirat itu merujuk nilai kita di dunia. Kok kowe nganggep dunia ora penting? Ya penting sekali. Lan kula niku ora seneng wong sufi-sufi bodoh kadang rebutan seneng. Berlebihan. Ini suatu saat ada cerita gini. Ya lagi-lagi Sayyidina Umar. Ada seorang sufi bodoh, mulai dhisik wong bodoh ya akeh. Wong saiki karek nerusno. Jadi ora usah ngerasa salah biasa wae napa? Orang itu mengkritik dunia itu mataul guru, anane nggon fitnah, anane nggon maksiat, anane nggon. Pokoknya dia ya khasnya orang sufi yang bodoh lah. Kalau cerita dunia itu hanya sisi negatif, tempat fitnah, tempat maksiat, tempat ini. Di pinggirnya Umar itu ada Zaid bin ada Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab termasuk ahli Quran yang dipuji Rasulullah. Ubay bin Ka'ab itu diam saja.
Ketika si lelaki tadi ngomel gitu diam saja. Sayyidina Umar masih gojlok gini. Sayyidina Umar meskipun keras gitu masih bisa gojlokan. Cung, gue ngomong ilmu kok ora sopan. Iki ku sayyidina maksudnya. Ini nih tuan kita, orang terbaik kita fil in. Mbok sing sopan lah ngomong ilmu. Terus orang tadi masih ngomel tentang elek itu, nyonggon fitnah, nyonggon maksiat, terus macam-macam. Memang sisi dunia ya ada yang itu ya, tentu kita sepakati. Wong sing kecoba ya kayak tenan, sing kepleset ya kayak tenan. Akhirnya si Sufi tadi menjawab, apa salahnya dengan komentar saya? Terus Sayyidina Umar matur ning Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab itu orang pertama yang ngimami tarawih ketika Sayyidina Umar mentradisikan apa? Tarawih. Itu kan yang ditunjuk jadi imam Jawa. Ubay bin Ka'ab. Umar makmum. Padahal Umar itu afdalu min Ubay. Urutan afdalu sahabat Abu Bakar Umar. Tapi wong ora kabeh Umar itu makmum Ubay. Anggap aja Mustafa Ubay kula Umar. Jadi biasa riyen niku wong kalah pangkat makmum itu biasa. Tapi bisa Ubay apal Quran, Mus. Lah kowe apal juz 30. Ora 30 juz tapi. Mulane cara wong hafid itu Mustafa itu sangke tahlilan maca qul. Piye ra apal kabeh kok langsung juz 30. Qul kan juz 30. Mon. Akhirnya Ubay ngomong gini, uskut, kamu itu diam. Bukankah pahala surga yang kayak gitu karena ibadah kamu di dunia? Bukankah ridho Allah sebegitu baik, sebegitu yang kita cita-citakan juga karena amal kita di dunia? Semua balasan kamu nanti masuk surga dapat ridhonya Allah semuanya juga berdasar amal kamu di dunia. Kenapa kamu tidak bisa mencintai alam yang akan mengantar Anda ke surga, mengantar Anda ke ridho Allah? Nangis akhirnya Sufi tadi. Dunia ini punya sisi fasilitas, punya sisi positif, yaitu memfasilitasi kita untuk mendapat ridhanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada bumi tempat kita sujud, kita punya uang untuk usaha kita sedekah. Nah ini sedekah hendalah di bojo judes. Sarana kita ra iso ngamal ya untuk sabar. Misalnya kita nyodakoi bojo ra iso, pangeran kepengen tetap kayak ngamal, dibikinlah bojo judes. Dan gue sabar, enggak melebu ngamal orang untuk sedekah tapi untuk sabar. Lu sedekah ra iso kok sabar ra iso pisan. Terus kayak ngamalem opo? Jadi pangeran wis nemen pinter wis ngerti nek wong kere-kere ora iso ngamal sedekah. Lala dinyai wong, oh kere kriting, kere ndek alhamdulillah. Coba kalau kita ada yang ngritik, tidak ada yang cangkem elek. Kowe entuk gajaran opo? Di antara gajaran sabar, ora ono sing ngritik. Dari watawasobil haqi watawasob. Ayo kritik nah, biar pundi-pundi amal sabar saya lebih banyak. Lu malah ngamuk, kere, raiso sedekah, raiso sabar. Terus kan di swarga nganggo alasan apa itu? Kere sabar, gak mlebu. Kere sedekah, gak mlebu. Meneh kere alim apal hadis tambah angel. Lah jane luwih gampang sabar. Udah ngomong yo enak. Jadi semuanya ini dunia. Dan kalau suwon dia mulai ngaji niki, kalau suwon sing seneng dunia, iya tempat kita sujud, tempat kita berbakti, tempat kita nulungi agamanya Allah dan Allah. Terus swarga itu wis hak kamu, bahasa kasare wis haddu nafsi. Itu Allah saking baiknya memberi kita bonus. Kalau kamu reputasinya baik masuk. Bagaimana mungkin lalu kamu nikmati surga terus leha-leha mergo kapok sholat, kapok zakat, kapok dikekang sekmu terus over ning suar kelakuan kok elek ngono. Lane surga itu diingetkan Allah, yo aja ngono oke lah kowe ngeloni widadari macam-macam tapi tetap orientasi kita dakwahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam, tetap wa akhiru dakwahum tetap alhamdulillahi rabbil alamin. Akhir maknanya kelima, ya maknanya akhir apa? Kelima. Akhir dari semua klaim kita, akhir dari semua orientasi kita, akhir dari semua yang kita ketahui tetap alhamdulillahi rabbil alamin. Makanya saya punya wiridan ini subhanallah bil al mizan wa muntahal ilm, sama ya alhamdulillah bil al mizan wa muntahal ilm. Bahwa keputusan kita, pemikiran kita bahwa alhamdulillah itu adalah muntahal ilm, klimaks dari semua ilmu, final dari semua ilmu adalah alhamdulillah. Makanya subhanallah bil al mizan wa muntahal ilm. Terus wa mablaghar ridho, klimaks dari kita ridho, puncak kita ridho. Lan puncak kita untuk ridhanya Allah ya alhamdulillah. Wazinatal ars.
ning dunya paling pepaes terok ku ngantek. Pepaese aras itu alhamdulillah subhanallah. Kowe kan keren. Kamu punya kalimat yang nanti ini jadi hiasan aras. Jadi kaligrafi ini ning aras itu subhanallah walhamdulillah. Tapi saiki wong do beda kabeh. Muni subhanallah alhamdulillah malah darani bid'ah. Kafir. Engko sing tahlil wong eno ya padha dene nek ngantuk angol. Biro itu ning dia kadang subhanallah sing goblok sing ndi. Sing tahlil ngantuk dibilo-bilo ora ono giroe, ora ono iseke, ora ono mahabbah, ora ono cintane. Sing ra seneng ya kok darani nganti bid'ah, sing goblok sing tipis. Nak goblok loro-lorone kula teng-teng Gusti kadang ngaku pinter ora oleh repot. Aku bodoh aku mau. Akhirnya zaman akhir sekarang ada militer apa? Zaman akhir zaman. Coba kalimat subhanallah itu kalau Kanjeng Nabi muji itu kalimatani khafifatani ala lisan saqilatani fil mizan habibatani ila rahman subhanallah bihamdihi dawe Kanjeng Nabi nek itu hadis Bukhari riwayatnya sahih. Kalimat dua sing enteng ning lisan disenengi Allah habibatani ila rahman kalimat sing disenengi Allah. Mau disenengi Allah kok iso dadi kafir. Memadzhab apa? Aneh kok. Kalimat yang disenangi Allah kemudian menjadikan kita jadi bid'ah, jadi sesat. Lalu ya pada ini kalimat yang disenangi Allah kok tinggal turu, tinggal lango. Sing ini pada ini nak tahlil suwi berkode ini sing di order semangat. Ya pada ini kan. Jadi bapak itu geman kan lagi ya ada tahlil suwi-suwi. Darah ini kok boleh tambahan sanggup. Jadi bapak tak ada dua. Biasa wah, memang 5 menit yo. Bebek itu order, bensin order puas terus memuaskan apa? Sing order dari bapak itu, tambahan ragu tuh anut bapak kulo. Cuma kalau cocok, betul. Dari kulo bahasa wong suge, wong podo ae, paketnya sama. Harusnya mesti orang. Iya latihan itu delok pengorder. Sing order meyakinkan terus oleh menilai lele wong muarem mantep. Sing order Mustafa ngerti 20.000. Gebut aja kan. Mun yo yakin yo, soalnya saya yakin nak dunia itu penting. Ya tempat kita sujud. Lalu kalau subuh lagi pentingnya ngaji Sayyidina Umar. Terus ketiga, kan kalau sebut dua, ketiga walau la an naltaqito tibal kalam kama naltaqitu tibat tamr. Dan di dunia yang saya senangi adalah saya akan memilah-milah kalimat apa yang bisa menjadikan li'ila'i kalimatillah. Sebagaimana saya akan memilih makanan terbaik. Maknanya aku ning dunia aku seneng. Biar aku melok nyeleksi mana kalimat sing untungno Islam, mana kalimat yang merugikan Islam. Pokoknya pikirannya Sidin Umar aku ning dunia aku luwih semangat dibanding swarga. Biar ning dunia aku anane khidmah. Nah ning swarga anane mendapat. Cara pikirannya orang cinta seneng khidmah apa seneng mendapat? Senang khidmah, senang memberi kontribusi timbang sekedar itu pikirannya orang yang mencintai. Padahal kita mengklaim mencintai Allah dan Rasul. Tentu inginnya kita berbakti, berkhidmah, memberi. Nah, aku yang muni seneng Allah dan Rasul tapi kepingin itu. Waktu kali ke pacaran seneng meloroti. Iku etika tak ngawur. Gue mau mikir. Wan gue nak ngaji gue semangat. Dia kalau pas ngaji gue memberi kontribusi nih umat Kanjeng Nabi jadi pinter. Paling gak ya rontok lah, misalnya pinter-pinter ya rontok. Orang narjeno pinter malah kecewa, malah loro hati. Kulo nu nggih menuso Kang, nanti salami tablet yang nggih seneng tapi terbatas. Dia mari hisab, dia ku hak saya. Mendapat itu juga seneng, biasa. Seneng udah rahmati pangeran. Tapi lebih seneng ya saat memberi. Dia aliat dulu ya, baru melihatis sesuatu. Kita memberi ilmu, memberi semangat, memberi lebih seneng. Soal Allah memberi hak kita sebagai ulama kadang orang sing ngaturi sing hormat. Iku rasa nikmati teman-teman. Piye-piye, iku mendapat. Nah mentalnya wong seneng ku gak memberi lebih puas timbang mendapat. Kalau kalau nak mulang kemudian dia happy, itu untuk ridhanya Allah. Nah mendapat ya sakadari, dia seneng sakadari yang belum manusia. Tapi saat ini ke atas yang walian, pas mulang mau ngapa ngop materi radhi siap no, tanggup masyarakat tuh bodoh, ngomongin ini wes seneng. Tapi nantuk semeneng, oh sarap. Tapi kira rasa gedeng wongil, gedeng ngono ada gedeng-gedengan biasa wae no. Biasa. Modho ngono ada gedeng-gedengan itu ya jenis semua. Mau gede.
biasa wae no. Ya itu jadi harus saling dukung. Main rokok terus. Ya jadi amal itu terserah niat. Makanya sekarang dimulai ya. Kita punya rumah tempat kita sujud. Kita punya rumah wis sakit niatem wis seklah, niati ngeloni bojo. Ngeloni bojo niati dia anak turun. Dia anak turun berarti memperbanyak umat Islam. Dewe kanjeng Nabi tanah kahu, tanah salu, takasaru fa ini mubahin bikumul umam kenang neka nang dia anak syukur-syukur akeh. Berbaku bangga anak umatku akeh. Jadi kita nikah orientasinya juga memperbanyak ahli tauhid. Kita jajano anak yang ngawal tauhid. Anak-anakku ora kecewa be aku nanti mencintai tauhid, mencintai Quran. Tapi anakku kecewa, moro terminal, moro perapatan, orang seneng Allah Rasul. Sehingga kita jajano anak pun demi mengawal tauhid. Kalau be anak tak manja. Pikiran saya sederhana, kalau dia seneng saya, pasti cita-citanya ingin alim gak bapaknya. Tapi kalau dia benci saya, dia anti saya. Kalau anti saya berarti radhi cita-cita jadi wong ngalim. Bahaya. Tapi nak kira alim bodoh, tapi anak menyerah seneng gue, gue tak seneng. Terus kemudian kau bapak repot. Rokan gue juga santai. Orang ngono kan maksudnya. Nenek gayanya kok paham kalau sering pada kritik sering. Kalau nggak ngaji kan sifatnya iblis itu kritiknya gue tapi gue kritiknya gue lebih parah. Nah, kan ngomba jadi orang beda, nopo beda kritik mbak nopo. Kemudian ngomba cuma kakek ngomba. Orang kan itu jadi biasa. Yo yakin yo saya ini dunia tempat kita sujud, tempat kita beribadah. Rawahu riwayat hadis sapa Imam al-Muhaddisin, sapa Imam lorone ahli hadis. Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Mu'tan Muhaddisin keliru. Imam al-Muhaddisin ini nak sing harokate keliru. Lah nak Imam al-Muhaddisin imame wong loro sing ahli. Sebenarnya Imam al-Muhaddisin, imam lorone kabeh ahli hadis. Semua ahli hadis itu pemimpin besar Imam Bukhari, Imam Muslim. Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardis wa Al-Bukhari wa Abu Husain Muslim bin Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Nasaburi fi sahihayhima ing dalam kitab sahih lorone Bukhari Muslim alladaini rubani kitab loro huma kang utawi kitab loro iku as-sahihul kutub luwih sahih kaya kitab al-musannafati kang derka di sahih kitab sing dikarang Bukhari Muslim. Lah nek Quran niku ora mlebu nomor 1 mergo Quran iku ora termasuk kitab sing dikarang. Orang nomor 11, nah lemari podo tuh hadis ke-7. Ya muka-muka pas niki sore niki kuat papat lah, kuat papat berarti kok kan itu. Mulai pokoknya pas itu terus ngalih bar ngaji. Oh, Arba'in Nawawiyah khatam. Lane akeh wong jeneng Nawawi, warga Sidogiri, keluargane bojo kulon jenenge Nawawi. Pendiri Sidogiri Nawawi, kok diganti anak ya Nawawi. Nawawi biro sampai sangke kaki jeneng apa? Nawawi, betul. Sengarang kitab-kitab gede, rian Imam Nawawi. Terus wonten tiang Banten, mungkin dia anak alim di Jinano Nawawi. Terus tepat tenan jadi alim, jenis Syekh Nawawi. Mulane ono Imam Nawawi, ono Syekh. Ida utlikal Imam Nawawi, mana Imam Nawawi sengarang Majmu, sengarang Arba'in Nawawi. Tapi namanya Syekh Nawawi sengarang tafsir nopo. Mungkin nanti saat itu kuatah jeneng Nawawi. Kota Baru ada Imam Sinten Nawawi. Mohon kepanggil ya. An-Nabi Ruqayyah hadis ke-7 ini. Tamim bin Aus Ad-Dari radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qol ad-dinu an-nasihat. Ad-dinu tekang aran agama itu an-nasihatu nasihat. Nasihatu niat apik. Niat apik ning pihak lain itu disebut nasihat. Ya nasihat niat apik kepada orang lain atau pihak lain. Agama itu yang penting kamu punya orientasi memanfaati orang lain. Kulna matur kita liman lalu kepada siapa ya Rasulullah? Allah dawuh sapa nabi billahi ya maring Allah wali kitab lan maring kitab Allah wali rasulih lan maring utusane Allah. Niat baik kepada siapa ya Rasul? Ya kepada Allah. Misalnya kita sebagai ulama supaya umat kenal Allah, kita latih membaca tasbih, kita latih ngapalo hal-hal sing dadi sifat wajib Allah. Wali kitabi, kita latih umat mencintai Quran, mencintai panduan Quran. Wali Rasuli, umat kita latih seneng Rasul, seneng macam-macam, seneng sifat-sifatnya Rasul. Kita latih, sehingga umat kita latih mau tiba berjanji benro sejarah Kanjeng Nabi, benro sifat-sifatnya Kanjeng.
Wali a'immatil muslimin lan niat apik ning pira-pira pemimpine wong Islam. Lah iki kita kudu hormat aja ana kiai gedhe malah mbok gedeni. Kiai saiki ora tau tirakat tumpakane mobil ngalor ngidul di daerah santri hasud. Makanya saya itu tetap sering ya. Kulo nu mboten sombong ya. Kulo nu sering ziarah teng Lirboyo, ziarah teng Kudus. Nah, teng Sarang Karuan rugi saya mulai sampai sekarang pun saya masih ngajar di sana. Wiling-wilingan bahwa kita loyal sama pemimpin umat nopo Islam. Kulo tenang. Hasan anak kulo nu sederenge kulo jak sowan teng Mekah, kulo jak sowan teng Lirboyo. Teng Budi Said Sulaiman Mojo Abu terus dulu ya kulo sering jak sowan teng Demak. Teng Kudus ki sering biyut-biyut gitu. Wiling-wilingan kalau kita loyal sama a'immatil muslim wa amatihim lan wong Islam sing umum sing awam. Kula sering sowan jenengan ayo naruhan Jogja ya antuk. Kula mrene wis 10 jam 8 jam hampir subuh berangkat demi sowan umat Islam wa amatihim. Sing ngongkon Kanjeng Nabi nanti ora usah perasaan tenang ae. Biasane wis dablek ada perasaan. Anggap bae Gus Marene ora krana aku, krana perintahe Kanjeng. Lalu kira perlu bertanggung jawab aman, no? Mergo agama iku napa? Nasihat li a'immatil muslimina wa amatihim. Kudu niat apik nek wong Islam sing dadi pemimpin, lan wong Islam sing dadi awam. Amah maknane wong Islam napa? Awam. Rawahu Muslim. Sedulur atam tenan iki. Nomor 12 Kang. 12 yo al-hadis kita. Tulisi lho mau nang susuk 8 kudu 7. Ora oleh kan apa? Pas ora kan. Kok syukurane mangan mbak aku tenang ya. Liyane ra tak ajak gak cukup. Dan aku tok ora ono sing entek. Membaturi mangan kula sepentek udah nerung leren Mas. Santai elek. Mesti nak kene leren terus. Balor leren. Terus aja. Makamnya wis dhuwur, kok inang badiri nakanu ikhwanas sayati. Kok nak luweh iku jurure napa? Sengendana barang kuwian berarti. Anak Hurairah Abdurrahman bin Sakhar, jenenge Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhar. Radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mana haitukum an fastani. Ma te opo enak itu kan nyegah ingsun sira kabeh anu saking ma fastani ku mongko ngeduwi sira kabeh ma. Agar aku ngelarang aja lakon, rasa kakan takok. Wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Wa ma te apa wae amartu kang perintah ingsun kumi sira kabeh bi iklan ma fa'tu mongko nekano sira minhu saking ma mastata'tum selagine cek kuwasa sira kabeh. Agar tak kongkon nang lakoni sak mampumu. Kok usah kakan takok. Lah saiki wong kakan kritis, lan agama rusak. Fa inna ma ahlaka angin mesti ning rusak. Alladzina ing wong akeh min qablikum kang istinge sira kabeh bokas rotu masalihim kakean takoke alladzina min qablikum. Wong dhisik agama jadi kacau mergo kecangkeman kakean tak kok. Ayo wong kok takok hikmah iki piye? Hikmah iki hikmah biasa agama Allah ngutus mergi ana maslahate kok malah ditakok. Hikmahnya apa coba? Kenapa lelaki dapat 2 bagian, perempuan dapat 1? Apa urgensinya? Bedanya apa lelaki dan perempuan iki goblok. Lanang dhewe tok ora ora bedane. Cara kancaku sing Pasuruan, iku goblok tenan intelektual. Wong lanang dhewe tok ora ora bedane. Wong alat kelamine wis beda ora takok. Jare cara santri sing elek-elek. Mereka kalau nyual wong intelektual bedanya apa lelaki perempuan? Kenapa warnanya beda? Kan cara agama kan lanang loro wedok. Kenapa? Bedanya apa lagi sama perempuan? Kalau ada kanca Jawa Timur, ler metu kalau ke seminar. Tapi aku mau seminar be wong goblok. Wong gendeng ora bedane lanang wae wedok kok iki ra roh. Wong alat kelamine wae beda. Tapi aja ngerti utak. Tapi kalau kadang gak intelektual itu yo gumun. Wis profesor, wis doktor kok takok. Bedanya apa lelaki dan perempuan sehingga harus cara kena cangkem kiai-kiai Jawa Timur. Wah, sarap tenan. Wong kok ora roh bedane lanang ambek wedok. Kowe ora tau mikir cangkem elek. Lane kadang butuh kiai cangkem elek. Gua ngadepi wong sing luwih cangkem. Cah iku pancene zaman mondok wis cangkem elek, tapi dadi alim. Wong riyen kanca kula sering ngaji bae kula. Jadi kiai rata tak bantar intinya mau kali Gus bangun bejenengan. Oh, senyane tak bantah kabeh. Ajar-ajar. Tapi kula rawani riyen ngajine mahali bae kula, ngaji siap bae kula. Kirian kan ngaji yai kan dobetan khatam mergo yai kan macane kan lompat ngomong sepuh. Dene do kilatan be.
Kula rawani. Ya kula butuh dekne, iki cang melek. Jadi warga deh. Ada nak Jawa Timur kiai-kiai itu seneng gak? Nak ngelawan ngomong sing sekuler intelektual lu cangkeme lu elek. Kalau nanti kenal jenis Kiai Maksum, Kiai Maksum kau akrab ya bapak. Kiai Tanggulangin, Sidoarjo. Dia ini tahu seminar. Nah, kampus-kampus biasa. Menurut Ghazali, menurut Syafi'i, kan biasa kalau di kampus. Kalau di pondok kan menurut Imam Ghazali, rahimahullah wa nafa'ana. Takut deh nabi narasumber. Iku Ghazali sing sopo. Iku Ghazali bakul es tabakul bakso. Aku mau nak rujukane iku Ghazali Nawawi, iku sing Nawawi Ghazali sing sopo? Sing bakul bakso apa sing salat? Akhirnya narasumber, ya enggak ya Ghazali yang pengarang Isya. Iku Imam Ghazali. Ora apa? Ghazali tanggaku dodol bakso. Nah, ini cerita bapak. Metu kula iki. Apa-apaan? Atau di kampus kan biasa menurut Ghazali, menurut Syafi'i, kan dijangkari kan. Kemudian itu Mustafa Rugen, nah dijangkar. Wong ulama keren-kerennya dijangkar. Ya ono kiai model ngono. Jadi dia interupsi itu Ghazali siapa? Sakit narasumber. Ngomongin. Akhirnya kapok ora tau seminar. Senyaya itu. Orang seneng kayak unik-unik gitu dia. Lucu-lucu. Kalau kadang yang unik penting. Karena apa wong dhisik iku rusak. Mergo dirusak apa sing rusak kasratu masailin. Yaiku kakeane takok. Kasratu masailin kakean takoke wong dhisik. Karena Nabi dia rusak ditakoki hikmahnya apa? Urgensinya apa? Hukum itu demi mergo ngeten gitu. Bon iki boten napa-napa ya. Kita nurut pangeran mergo nurut apa karena kita duwe kepentingan. Mergo napa? Karo kae nurut kowe disebut intisalu amrillah, nurut perintahe Allah. Tapi nek kowe roh alasane iku jenenge kowe motifnya adalah keinginan kepo Anda, keinginan ilmu Anda. Masyhur Imam Malik nanya tok. Imam Syafi'i tau digojlok. Sapi kowe iku ndek buruk, mbok kon ngangkat watu. Watune iku gedhi. Terus, cung, durau ya pembantu lah. Cara dhisik iku budak, wong dhisik ana budak. Watu iku angkat. Terus nek durau iku diangkat. Mergo takok, "Lah kenapa cung langsung mbok angkat?" Lah sing ngutus jenengan nggih kula angkat. Oke, berarti dia ngangkat batu murni karena perintahnya majikan. Terus kowe di buruh sing kedua. Cung, watune angkat. Memangnya kenapa harus diangkat? Di situ kan sudah bagus. Inna tahtaha dahaban karena di bawahnya ada emas. Oke, nak ngoten jelas toh alasannya. Aja ngongkon tok terus diangkat. Kowe seneng dibuka. Mboten seneng. Mergo kok nek aku ngongkon ora ana alasane ra nurut. Nah, tentu kita ingin seperti budak yang pertama, berhubung Allah sing ngutus ya samina. Nah, wong intelektual sing paling kecangkeman. Hikmah zakat ditulis, hikmah sholat ditulis, nganti sholat lho kaya senam yoga, rukuk peregangan, sujud mbah dari pembuluh darah ben piye. Lah kok akhirnya sholat itu dibandingno yoga dengan sholat fungsi medisnya bagus mana ya? Efektif mana? Suwe-suwe wong bandingno sholat trimo ambek senam yoga. Mergo monggo fungsi kesehatan. Lan kadang bodho iku penting ora usah ngono kon rukuk ya rukuk kon sujud ya sujud. Lah gunane apa? Ya gunane urut pangeran. Nah, meskipun kita bersamaan dengan itu yakin apa yang diperintahkan Allah mesti ono guna. Tapi gunanya ini tidak perlu jadi inspirasi kita, motif kita. Motif kita melakukan semua itu murni perintah Allah. Paham mesti? Mau paham terus? Paham ya. Kalau nyentak musuh bayu dosa, mereka luwes sepuh. Terus orang nam nyentak orang sepuh. Waktu lafuhum, jadi menane wong dhisik iku rusak perkara nek kakean takok kasrotu masa iku kakean takok waktu lafun lan oleh tentang para wong dhisik ala ambiya iki mengatasi nabi-nabi dewa soal. Ya terus mungkin sampai nak baca mobil-mobil terus sholat maghrib menjadi wiridan sak kados biasane terus kula ngaos insyaallah dari ini isak napa sampai isak ngaos 7 hadis
Dan ini pun khatam merasa ngalim ya. Terus kitab ini rasa dipikir nih ngamalin tiang pokoknya ini anggapnya ngamal. Entah nggak coba kok. Ada anggap jimat. Oh ketemu orang kelompok tertentu dianggap sirik yang ngawur.